Mamelani ke bantwana bam, kukho into esizawuyenza ngoku. Hashtag ithini? Ndakuxelela sawuyenza apha ebhodini. Sisebenzisa ntoni? Amanani, ne? Okay, sawusebenza ngelaa nani. Ngubani lo? Ngu-42. Masimbize ngesiXhosa ngama-42. Masiye phaa egridini yethu. Nankuya u-42. Inani esizalithabatha ngu-10 kulo 42. Qash ngubani? Very good, ngu-32. Sibhale phi? Very good, phaa phezulu. Sisaphinda sisebenza ngo-42, andini? Yes. Sifuna ke ngoku inani esizawuthini? Esizalidibanisa ngobani? No-10. Ngubani Avethandwe? Besemchazile Avethandwe ngu-52. Very good. Nankuya. Nanku 42. Ngubani ke ngoku eli nani salibeka apha qash qash? Hey nina kodwa. 41. I wonder kweli sabeka ba 43. Ubani? 43. 43. Okay. Siqaphele ntoni phaya grade 2? Siqaphele ntoni grade 2? Okay. Yes, sithabathile sadibanisa. P ngantoni? Amashumi, ishumi lidityanisiwe kulo 42, ne? Lasinika u-32. La P lidityanisiwe lasinikwa bani? Lidityanisiwe ishumi lasinika bani? U-52. Lathatyathwa ishumi lasinika bani? U-32. Apha emacaleni kwenziwe ntoni? Ye, kangaphi? Huh? So apha linani eliphambi ko-42, 41. Sitheni apha? Sithabatha ngo-1. Apha sathini? Sadibanisa ngo-1. Yile nto sisithi ngubani ke? Besithe ngubani? Besithe ngubani? Hashtag. Very good. Kula maphepha wethu ke ne sizawusebenzisa u-52. Sisebenza ngaye. Masisebenzeni ke bantwana bam. Siyawasusa la manani besisebenze ngawo ne. Sawuthatha ngoku ubani? U-57. Ithi ndizobe intoni yam? Hashtag. Nantso ke. Sawusebenza ngo-57 ene. Uyayazi ke ngoku sawufaka apha. Sifaka apha. Sifaka apha. Sifaka apha. Ane? Asi yenza ke ngoku. Faka. Enza. Masenzeni, masebenzeni kaloku. Masebenzeni. Faka kangoku. Ewe, ungajonga egridini yakho. Faka Enzo. Nanku 57. Nanku 57. Simthini kanene? Siyamthabatha u-10. Khangela xa sithabathe u-10 bang. Nanku 57. Uzawuqala ngephi? Okay, bhala ke. Yenza ke. Enza ubhala ngapha kaloku lo kweli cala. Size ngapha. Gqibezela le isezantsi. Ewe. Dibanisa bani? Ewe, yenza. Faka kaloku bhala apha. Well done. Sisebenzile mos. Good. Well done. Ah, mana akakopanga mani miyeke. Very good, grade 2. Hayi khani iziqhwabele.